Binandal? Yep. Ay, salamat. Ito po yung mga kaibigan, yung buong bahay nila. Yan, ipatilas natin itong bahay nila para maganda. Ayun po. Kaway, kaway! Kaway! Ayan, bahay po nila. Ang araw na lang po, makatapos na. Next week po, may tiles. Kaya natin i-ibon natin. Bahay nila nga po, kaya po. Laki. Ito po. Ito. Pero po sa taas po. Salamat po! Salamat po! Salamat! Salamat po! Salamat! Good! Salamat! Kaway, kaway! Kaway hapon, kaway kaway! Kaway kaway! Bahay niyo maganda na. Oh. Salamat! Thank you po! Thank you!